رسول الله. نبي الهدى. اللهم صل عليه. لا تنساني. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum an jami'il muslimin. Qala radiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini, amin. Amin ya rabbal alamin. Qala Imamuna al-Busiri fi qasidatih, لا طيب يعدل تربا ضم أعظمه، طوبى لمنتشق منه وملتثم. Berkata Imam Busiri dalam qasidahnya, yang mana apabila qasidah ini kita kaitkan dengan bait-bait sebelumnya, Imam Busiri menjelaskan pada bait-bait sebelumnya tentang kamalatun Nabi sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan fi halil hayat. Artinya, Imam Busiri menjelaskan tentang kesempurnaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu dari segi sifat fisik, zat baginda Nabi, maupun sifat khuluq, artinya karakter, sirah, sejarah baginda Nabi ketika masih hidup. Artinya, sejarah baginda Nabi ketika sidin masih hidup itu luar biasa. Sekarang Imam Busiri ingin menjelaskan bagaimana keistimewaan baginda Nabi hatta ba'dal hayat, artinya setelah sidin hidup, lalu sidin meninggal. Jadi Imam Busiri ingin menjelaskan kepada kita keistimewaan Nabi kita sampai sidin meninggal aja sudah ada aja masih karamat sidin, ada aja masih mukjizat sidin kaytu nah. Artinya kelebihan sidin. Kalau bahasa Sayyiduna Ali, pian ini Rasulullah waktu hidup bagus, waktu meninggal pun masih bagus. Artinya hidup, ketika hidup bagus, ketika sudah meninggal pun baik. Jadi berkata Imam Busiri menjelaskan tentang keistimewaan baginda Nabi ketika sudah meninggal sidin, artinya sudah berpisah dari alam dunia. لا طيب يعدل تربا ضم أعظمه. لا طيب، tib seperti yang sudah kita ketahui, tidak ada wangi-wangian, tidak ada minyak harum, يعدل, yang menyamai, يساوي, menyamai تربا. تربا itu adalah tanah. ضم أعظمه, yang menutupi أعظمه. أعظمه ini jamak daripada عظام. عظام itu artinya tulang. Lalu salah satu pensyarah ada menjelaskan, maksud daripada عظام di sini adalah بدنه الشريف صلى الله عليه وسلم, yaitu jasad baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada jua pensyarah yang lain menjelaskan جميع أعضائه, seberataan anggota tubuh Nabi itu kadada. Hatta istilahnya, pokoknya keseluruhan tubuh baginda Nabi itu harum. لا طيب, tidak ada harum-haruman nang menyamai harum-haruman nang muncul dari badan aroma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أعظمه. Kalau kita memandang tulang, kenapa jadi Imam Busiri memakai kalimat عظام, kalimat tulang? Karena pensyarahnya menjelaskan nih, karena tulang itu adalah a'midatul badan. Bahasa kitanya tuh kerangka pondasi. Cobaakan lah awak kita ni kada batulang, kira-kira kelewer-kelewer kalo lah. Artinya model kaya mudah banar tasapu, tasapu ampat, tatiup-tiup angin. Jadi disambat, kenapa Imam Busiri menggunakan idham? Karena a'midatul badan. Pensarah yang lain menjelaskan liqiyamil a'dha'i bihi, karena anggota tubuh itu kawa digunakan, artinya kawa bergerak dengan ciptaan Allah yang maha sempurna dengan sebab tulang. Jaka kadada tulang, kaya apa handak begerak cucupuan kita. Jadi di sini menjelaskan, kalau kita kaitkan dari segi ilmu balaghah, min dzikris sabab wa iradatil musabbab. Sebab tulang, maka badan ini bisa bergerak sebagaimana biasa, seperti kita nang biasanya. Jadi tentulah di sini kan yang namanya penyair itu pasti dah kada lepas pada menggunakan yang namanya ilmu balaghah, ilmu nahu, ilmu soraf. Bahkan pensarah-pensarah itu nah jadi berjilid-jilid menjelasakan tentang syarah Burdah. Itu di antara yang disyarahkannya itu dari segi i'rabnya, dari segi nahunya, dari segi sorafnya, dari segi balaghahnya, dari segi tafsirnya, dari segi isyaratnya. Tergantung apa yang dibukakan Allah Ta'ala terhadap pensarah itu dalam hatinya. Tergantung keluasan ilmu sidin. Turban dumma a'dhumahu. Jadi tanah yang menghimpun, yang menutupi jasad baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sudah dijelaskan kenapa Imam Busiri mengatakan sesudah Nabi meninggal, hatta tanah yang menutupi baginda Nabi itu taumpat harum. Taumpat harum, kenapa? Karena berdasarkan dalil bahwasanya para anbiya itu ahyaun kasyuhada. Jadi para nabi-nabi itu hidup seperti para syuhada, orang yang meninggal mati syahid. Dan ada jua dalil yang menjelaskan bahwasanya ajsadul anbiya la ta'kuluhul ardu, la ta'kuluhal ardu. Artinya jasad-jasad para nabi-nabi, para rasul-rasul itu kada mau dimakan oleh tanah. Nah, di sini ada jua dari segi balaghahnya, tanah kah nang memakan jasad kita atau nang badiam di tanah kah? Nang kita tahu tanah itu sekadar tanah, tapi ada mikroba-mikroba, ada serangga-serangga nang memakan bagian-bagian tubuh, jasad-jasad makhluk hidup. Dari segi balaghahnya tah. Artinya dari segi sini kita dapat pahami seandainya nih lah, kenapa turbah itu jadi harum? Kenapa tanah baginda itu jadi harum? Karena Nabi itu ketika sudah meninggal tetap hidup di sisi Allah seperti layaknya para syuhada. Dan jasad sidin kada mau dimakan oleh tanah. Otomatis jasad sidin masih ada dalam kubur. Nah, tanah yang menutupi kubur, menutupi jasad sidin taumpat jua harum. Kenapa? Karena mujawirut tib yatakayyafu bitakayyufihi. Ketika kita bejiran, ketika kita betatai lawan orang penjual minyak harum atau di toko minyak harum, ma baunya mahambur. Padahal minyak harumnya di situ nah. Cuman pas sudah kita beparak aja lawan minyak harum, taumpat harum jua kita. Datang mana ikam ja? Dari toko minyak harum. Padahal ulun nih kada beminyak harum. Cuman tahambur baunya minyak harum, ulun di situ bediam. Nah, karena itulah turbah di situ menjadi harum. Kenapa? Karena jasad Nabi yang mulia ada di situ. Jadi tanah itu menjadi bau harum jua. Tuba limuntasyiqin minhu wa multathimi. Tuba, tuba itu ketika kita baca syarahnya ada yang memaknai beruntung, ada yang memaknai jannah, nama surga, ada yang memaknai salah satu pohon yang ada di surga. Artinya tuba di sini beruntung, beruntung limuntasyiqin. Limuntasyiqin itu adalah liman syamma raihatahu, bagi orang nang mencium turbah tadi nah, mencium baunya daripada turbah itu. Limuntasyiqin minhu wa multasimi, dan mengecup lit tabarruk, artinya maambil berkat. Jadi tuba di situ adalah beruntung. Lalu ada orang betakun jar, aku kam rancak ai ja ka raudah di situ jar. Misalnya nih lah, ada nih orang nang ziarah ke makam Nabi, kanapa ja aku kada mencium bau harum jar. Maka jar Imam Busiri di sini mamadahakan turbah baginda Nabi itu, tanah nang menutupi jasad baginda Nabi itu bau harum. Lalu jar orang nang ziarah ke tempat baginda Nabi, ke makam baginda Nabi, ulun jar, atau kata si A, kada mencium bau harum. Sebagaimana yang namanya minyak harum itu pasti ada baunya. Setiap orang pasti mencium. Tapi kenapa jar ada orang nang datang ke makam baginda Nabi kada mencium bau harum, bau harum? Apakah Imam Busiri ini bakaramput? Bahasa kitanya atau bahasa kasarnya nih. Kan yang namanya minyak harum itu pasti setiap orang mencium bau harum. Nah, disamakan lawan turbah baginda Nabi. Berarti turbah baginda Nabi bau harum. Ternyata setelah selidik punya selidik, ada nang kada mencium bau harum. Lalu ulama di sini mensyarahkan. Jadi ada kaidah adamul idrak la yadullu ala adamil mudrak. Adamul idrak, kita kada tahu bukan berarti nang kita kada tahu itu kadada. Bahasa kitanya model kaya orang garing nih lah. Soto itu nyaman, bakso itu nyaman, tahu tek itu nyaman misalnya, sate itu nyaman, tapi dijilung ka orang garing. Jar orang garing, aku kada percaya soto ni nyaman, kada percaya bakso ni nyaman, kada percaya lawan apa, sate itu nyaman. Adamul idrak la yadullu ala adamil mudrak. Jadi yang salahnya itu orangnya. Kalau di dalam kitab syarahnya ada menjelaskan, fal mazkum la yudriku raihatal misik. Orang nang sakit pilek, artinya sangak hidung, behingusan, itu kada kawa mencium bau harumnya misik. Kenapa? Karena behalangan penciumannya. Akan tetapi gara-gara penciumannya ada bahalangan, apakah itu menjadikan bahwa hukum misik itu kada harum? Tentu kada. Jadi salahnya itu mungkin kita nang garing, jadi kada mencium baunya harum semerbak turbah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari sini kita berharap semoga Allah Ta'ala ciumkan, artinya rasakan hidung kita ketika ziarah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan makna hakiki, makna sebenarnya daripada apa yang disampaikan oleh Imam Busiri ketika kita ziarah. Mudah-mudahan ketika kita ke raudhah, ke makamnya baginda Nabi, tercium semerbak jasad baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkah, dengan berkat daripada sahibul qasidah dan dengan jahun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ali baitih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.